Bapak Ibu semua, selamat datang, selamat bergabung dalam Health Talk kita hari ini yang secara virtual ya. Kita akan sama-sama menyimak dari seorang konsultan kardiologis dari CPSKL, yaitu Datuk Dr. Kamil Selvan Mutusami. Beliau yang akan membawakan seminar kesehatan jantung pada hari ini yang topiknya adalah mengenai jenis-jenis penanganan medis untuk penyakit jantung, types of medical treatments for heart disease. Nah, kadang-kadang mungkin Bapak Ibu pernah ada kerabatnya, entah itu keluarga atau relasi yang menghadapi kondisi yang sepertinya ini kondisi yang cukup sulit gitu untuk mengambil sebuah keputusan, dan CPSKL mempunyai tagline yaitu know your options. Ketahuilah pilihan-pilihan yang sebetulnya Anda miliki. Jadi ketika ada kondisi tertentu yang berkaitan dengan jantung dan vaskular, kita mau mengambil keputusan yang tepat dengan well informed. Jadi kita tahu ada pilihan apa saja nih, baru kita mengambil sebuah keputusan. Nah, salah satu yang bisa kita jadikan referensi adalah penjelasan dari Dr. Kamil Selvan berikut ini. Mari sama-sama Bapak Ibu kita mau menyimak penjelasan dari Dr. Kamil Selvan. Silakan dokter, please. The time is yours. Thank you. Terima kasih Desi Kristiana. Saya gembira kerana telah dijemput untuk memberi penerangan sebanyak yang saya boleh, dan sekiranya ada apa-apa yang tidak begitu baik, boleh buat pertanyaan lanjut selepas ini. Dan saya rasa tadi memang you dah tengok video itu sudah habis atau masih lagi? Dah habis ya? Video itu dah habis, Dok. Okey. Jadi saya nak start sekarang. Jadi saya nak start. Ini adalah Hospital CVSKL yang di lokasinya di Kuala Lumpur, di KL Central, di Central Station. Hospital ini adalah hospital khas untuk penyakit jantung, penyakit saluran darah jantung, dan kita juga ada doktor pembedah jantung, pembedah salur darah, kardiologi, dan juga doktor ginjal dan doktor gastro, kerana yang semuanya ini perlu untuk memberi rawatan yang khas dan cukup dan menyelamatkan pesakit. Jadi apa yang saya nak buat sekarang, saya nak start dengan gambar ini. Gambar ini adalah gambar jantung. Jantung ini sebenarnya macam satu pump ya. Sebenarnya ini memang pump. Dan di sini kita nampak yang merah di sini adalah pembuluh darah jantung. Pembuluh darah jantung ini ada 3 saluran darah yang paling penting dan ada cabang-cabangnya. Dan ya, apa yang kita nampak yang besar di sini adalah aorta, di mana dengan fungsi jantung, bila jantung itu pump, darahnya termasuk ke aorta dan disampaikan ke seluruh badan. Kalau saya belah jantung ini, dan kita nampak ruangnya memang kosong, kerana dan kita nampak otot jantung di sini. Otot ini berfungsi sebagai pump, di mana dia pump jantung darah itu ke seluruh badan. Di sini juga kita nampak apa yang kita panggil klep. Jantungnya ada 4 klep. Jadi penyakit jantung ini boleh berasal daripada jantung, otot jantung yang lemah. Dia boleh disebabkan oleh fungsi klepnya yang tidak bagus, ataupun daripada pembuluh darah jantung yang sumbat. Jadi ada banyak jenis penyakit jantung. Jadi ini adalah satu contoh gambarnya di mana jantung itu pump setiap minit, setiap saat ya. Dan kita nampak di sini ada 3 pembuluh darah, satu yang dari depan, satu yang lari di belakang jantung, dan satu di sebelah kanan jantung. Sebenarnya yang saluran darah ini berasal daripada aorta. Jadi darah beroksigen ini memasuki balik ke
jantung untuk memberi darah kepada jantung. Dan bila kita tengok yang pembuluh darah jantung ini, bila kita lahir, cantik di sini, ibu bapa boleh nampak di sini, pembuluh darahnya cantik, tak ada sumbat. Tetapi lama kelamaan dan apa yang kita panggil kolesterol plak ataupun ateroma, di mana menyebabkan penyumbatan di pembuluh darah ini berlaku. Mengapa pembuluh darah ini boleh bersumbat macam ini? Ini adalah disebabkan oleh beberapa faktor. Faktor yang kita tahu, faktor genetik. Saya akan berbincang sedikit ini kemudian. Kalau ada penyakit darah jantung, hipertensi, diabetes, dan merokok, kolesterol yang tinggi, dan ini adalah sebab-sebab yang utama mengapa kolesterol plak ini boleh sampai ke pembuluh darah. Tapi kalau kita tengok di bahagian sini, pembuluh darah itu sudah sumbat. Maksudnya lumennya yang besar begitu sudah menjadi tipis dan kecil. Jadi tidak dapat darah masuk seperti di sini. Jadi itu akan menyebabkan masalah kepada pesakit itu. Kadang-kala yang lebih rumit adalah sekiranya yang kolesterol plak ini retak macam di dalam sini, dia retak, dan retakan ini menyebabkan tiba-tiba ketulan berdarah boleh berlaku di dalam pembuluh darah itu yang menyebabkan serangan myocardial infarksi ataupun serangan jantung. Ini adalah satu gambar angiogram yang nampak saluran darah yang cantik, tidak ada sumbat. Apakah itu serangan jantung? Dan sebenarnya serangan jantung itu sebenarnya adalah bila sesuatu pembuluh darah itu tiba-tiba dia tidak dapat membuat aliran darah ke selanjutnya. Yang ini berlaku bila ketulan kolesterol itu retak dan biasanya ketulan bahagian itu darahnya menjadi beku. Jadi contohnya macam ini. Jadi ini adalah kolesterol plak, gambar di atas. Gambar di bawah ini adalah kolesterol plak, tetapi tiba-tiba kolesterol plak itu retak. Dan bahagian merah itu adalah sebenarnya bila benda itu meretak, darah di bahagian situ menjadi beku. Jadi bila darahnya membeku, ruang itu tiba-tiba tersumbat 100% menyebabkan myocardial infarksi. Jadi maksudnya katakan di sini dan tiba-tiba benda itu tersumbat habis, jadi bahagian di bawah itu yang hitam di sini tidak lagi mendapat darah. Dan itu menyebabkan bahagian itu mati. Yang apa yang kita panggil myocardial infarksi. Dan yang ini adalah bila seseorang itu sebenarnya semuanya baik, mungkin olahraga, tidak masalah, tiba-tiba dapat sakit di dada dan keadaannya yang rumit, tidak boleh bernafas, berkeringat dingin, dan itu adalah disebabkan oleh myocardial infarksi yang berlaku di sini. Jadi kalau kita gambarkannya di sini, ini adalah kolesterol plak, dan bila dia retak, yang ini adalah proses yang berlaku di dalam pembuluh darah itu di mana ketulan darah itu berterusan. Jadi ini adalah satu gambar pembuluh darah dibesarkan beberapa kali ribu ganda. Yang ini adalah seorang yang telah meninggal tetapi bukan sebab sakit jantung. Dan pembuluh darah ini kalau kita tengok cantik, maksudnya ruangnya lebar, tidak ada ketulan darah dan lumennya besar. Tetapi ini ada daripada postmortem, daripada seorang pesakit yang tiba-tiba terkena serangan jantung ataupun myocardial infarksi. Apa yang kita tengok di sini, di bahagian ini yang macam kristal-kristal ini semua adalah kolesterol plak. Jadi ini adalah lemak yang kita panggil. Dan di sini sebenarnya ini adalah ketulan darah. Jadi pesakit ini
sebelum dia kena serangan jantung, memang dia ada sumbat di sini dan mungkin ruang ini adalah ruang yang membenarkan darah berlanjutan ataupun beralih. Tetapi bila tiba-tiba retakan berlaku dan ketuluan darah berlaku di sini, sekarang tersumbat 100% yang mengakibatkan dia pesakit itu kena serangan jantung atau myocardial infarksi, malangnya beliau tidak dapat tiba di hospital. Jadi kita tengok risiko untuk dapat myocardial infarksi ataupun penyakit pembuluh darah sumbat ini. Ramai adalah disebabkan oleh hipertensi dan diabetes. Sebenarnya lebih daripada hipertensi, diabetes merupakan salah satu risiko yang sangat-sangat tinggi. Sebenarnya macam kaum wanita, bila dia umurnya dalam umur masih lagi ada haid, risiko untuk sakit jantung itu memang rendah. Tetapi bila ada diabetes, risikonya menjadi lebih tinggi seperti kaum lelaki. Jadi diabetes itu meninggikan peluang seorang itu kena serangan jantung, pembuluh darah yang sumbat, stroke, penyakit ginjal, ataupun sumbatnya itu bukan saja di saluran darah jantung, boleh juga berlaku di otak ataupun di saluran darah di kaki dan sebagainya. Dan risiko lain macam kolesterol yang tinggi adalah menjadi salah satu risiko yang penting. Tetapi salah satu lagi genetic factor, family history. Kalau ada kaum saudara yang ada risikonya tinggi, mungkin ayah, grandpa, abang dan sebagainya. Kalau risikonya tinggi, maksudnya family itu membawa gene yang menyebabkan peluang untuk mendapatkan penyakit jantung itu lebih tinggi. Dan juga yang lain, merokok. Kita tahu merokok ini bukan saja meningkatkan peratusan untuk dapat serangan jantung, tapi ini juga meningkatkan stroke-nya, kanker dan sebagainya. Dan salah satu perkara yang kita tahu sekarang di kalangan masyarakat sekarang, obesity, maksudnya berat badan. Kalau kita tengok 30-40 tahun dulu, peratusan kaum yang rasa berat badannya lebih tinggi itu tidak sebegitu teruk seperti sekarang. Ini adalah disebabkan oleh lack of exercise, dengan physical activity-nya tidak baik, tidak olahraga dan perubahan cara kita makan. Dulu mungkin kita makan sedikit, tapi sekarang kita makan jauh lebih banyak daripada dulu. Mungkin keadaan ekonomi kita semakin baik, mungkin western influence di mana kita ada too many fast food dan sebagainya. Dan dietary habit ini menjadi satu perkara yang penting yang menyebabkan penyakit jantung. Umur juga. Tapi sekarang, ramai yang dalam umur 30-an atau 40-an atau 50-an dapat sakit jantung. Hari ini saya buat case-nya tadi, ada seorang pembuluh darahnya tersumbat, umurnya baru 32. Jadi ini menyebabkan kita tidak boleh kata lagi orang yang muda tidak boleh dapat serangan jantung ataupun penyakit jantung lagi. Jadi apakah tanda-tandanya? Tandanya yang ramai tidak ada langsung, asymptomatic, tak ada simptomnya langsung. Itu yang menjadi lebih rumit ya. Jadi apa yang kita perlu buat? Kalau tak ada simptom, kalau seorang tu ada kencing manis atau risiko merokok atau risiko saudara mara, ada sakit jantung. Jadi walaupun tak ada simptom, kita perlu pergi ke jumpa doktor dan buat pemeriksaan lanjut untuk memastikan semuanya baik. Yang lebih senang tu ya bila ada simptom. Apakah simptom-simptom mana pembuluh darah jantung tu sumbat? Simptom ni mungkin berbeza daripada pesakit ke pesakit. Tapi sebenarnya ya ramai mungkin akan beritahu tiba-tiba bila olahraga atau jalan, tiba-tibanya dadanya rasa berat.
ataupun rasa ketat dan kadang-kala sakit. Dan sakit itu mungkin beralih daripada dada ke dahu ataupun ke belakang ataupun ke tangan. Dan ada orang juga sakitnya bukan di dada tetapi macam sakit gastrik. Bangun pukul 2 pagi tiba-tiba macam sakit gastrik, itu juga mungkin serangan jantung. Jadi ramai pesakit dan juga doktor membuat kesilapan yang mengatakan yang itu mungkin sakit gastrik saja, tetapi yang itu juga boleh menjadi penyakit jantung ataupun tanda-tanda untuk penyakit jantung. Dan ramai yang rasa mungkin tidak ada sakit tetapi tiba-tiba berkeringat dingin dan jantung berdebar dan rasa macam dizzy dan nak rasa muntah. Jadi ini adalah tanda-tanda untuk penyakit jantung. Sekiranya anda ada tanda-tanda macam ini, harusnya jumpa doktor secepat mungkin. Apakah yang kita buat di hospital untuk memastikan seorang itu ada penyakit jantung atau tidak? Yang paling penting bukan saja buat tes. Yang paling penting kita duduk berbincang dengan pesakit itu. Berbincang dengan tanda-tandanya, kita cuba cari risikonya, kita cuba cari faktor genetiknya dan sebagainya. Jadi selepas berbincang itu kita ada buat apakah peratusan mungkin, apakah probability, statistics, probability untuk seseorang itu mungkin ada penyakitnya. Selepas itu baru kita buat pemeriksaan lanjut. Pemeriksaan lanjut itu banyak jenis. Memang kita buat blood test, memang kita buat ECG, echocardiogram. Tetapi ECG, blood test, echocardiogram bukan sebenarnya kalau semuanya normal, bukan sebenarnya boleh membuktikan tidak ada penyakit jantung pembuluh darah. Ramai yang saya tengok mungkin ada 3 saluran darah sumbat 90% dan ke atasnya, tetapi ECG-nya nak baik, echocardiogram di mana kita tengok jantung, kita tengok apa tu jantung itu besar atau tidak ataupun fungsi jantungnya normal atau tidak, semuanya nampak bagus. Tetapi itu bukan maksud tidak ada penyakit bersumbatnya daripada pembuluh darah itu. Dan kita selalu juga buat stress test. Tapi stress test itu pun ada limitasi juga. Saya rasa kalau 100 orang kita buat, mungkin 60 hingga 70% itu kita dapat memastikan, oh ya ada penyakit jantung. Pembuluh darahnya sumbat. Tetapi sekurang-kurangnya 20 hingga 30 orang, kita boleh miss. Maksudnya stress testnya nampak normal tetapi memang pembuluh darah itu sumbat. Jadi kadang-kadang kita buat stress test dengan echocardiogram bersama-sama untuk meningkatkan peluang untuk kita mendapat keputusan yang baik. Tetapi kadang-kadang itu juga tidak baik. Sekarang kita banyak ada perkara lain macam CT scan. Di sini di CBSKL juga kita ada CT scan. Sebenarnya kita di sini ada 2 CT scan bukan 1, dan kita buat banyak investigasi menggunakan CT scan. CT scan ini bukan maksudnya 100% dia tepat, tetapi dalam 20 tahun ini modernization dan mesin-mesin yang baru meningkatkan peluang untuk kita dapatkan keputusan yang lebih baik. Tetapi untuk mendapatkan keputusan yang baik, mesin saja bukan boleh bagi keputusan 100%. Jadi technician yang membuat CT scan itu, pakar kardiologi yang melihat CT scan itu adalah sangat-sangat penting. Jadi bukan saja mesin tetapi adalah satu teamwork. Dia teamwork itu merupakan bukan saja doktor, bukan saja mesin, technologies, ultrasonografis, dan jadi ini adalah satu team effort untuk mendapatkan keputusan yang baik. Kami rasa bernasib baik di CBSKL. Kita ada 2-3 pakar kardiologi yang khusus dan memang pakar dalam CT scan untuk keputusannya, dan juga teknologi kami telah bertugas dalam bidang CT scan saja untuk jantung
lebih daripada 15-20 tahun. Dan kita juga ini adalah contoh ekokardiografi. Eko itu adalah sangat penting, ultrasound jantung di mana kita dapat tengok jantung itu fungsinya normal atau tidak, ada kesan otot jantung itu rosak, dan juga kita nampak tengok klep-klepnya, ada sumbat atau tidak, klepnya yang bocor atau tidak. Jadi ini adalah sangat-sangat penting. Dan di CBSKL juga kita ada satu unit yang amat besar untuk melanjutkan diagnosis yang penting ini. Ini adalah gambar CT scan seorang pesakit, nampaknya tidak ada sumbat yang banyak dan sumbat yang sedikit di sini. Tidak perlu kita kateterisasi, yang ini kita bagi pesakit itu ubat saja. Jadi dengan penggunaan CT scan, angiografi dengan baik, kita dapat kurangkan pesakit yang perlu pergi kateterisasi. Kateterisasi itu lebih invasif. Jadi dengan CT angiogram, kita boleh juga kurangkan perlunya seorang itu tidak pergi ke kateterisasi. Kalau sebenarnya CT angiogram itu baik, kita dapat mengelakkan prosedur yang invasif. Ini juga adalah gambar-gambar lain yang menunjukkan CT scan juga. Jadi, tetapi memang bila kita buat CT scan, katakan sumbatnya yang amat parah. Kita tidak buat kateterisasi untuk semua orang. Kalau seorang tu kita tengok dalam CT scan-nya tu, sumbatnya tu kurang daripada 70%, katakan 50-60%, kami rasa mungkin yang itu makan ubat sahaja cukup. Jadi mengelakkan kateterisasi yang tidak perlu. Tapi sekiranya seseorang itu simptomnya teruk ataupun memang CT scan-nya nampak yang sumbatnya itu lebih daripada 70%, kita memang buat kateterisasi di mana kita dapat tengok macam ini gambarnya saluran darah, pembuluh darah jantung yang mula-mula saya tunjuk itu, kita dapat tahu di sini cantik, tidak ada sumbat. Yang ini adalah pembuluh darah di mana tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapa dapat tengok di bahagian di sini di mana sumbatnya mungkin 80 hingga 90%. Jadi yang ini memang sumbatnya yang parah. Yang pesakit ini bukan saja ada sakit dada bila berlari atau berolahraga, tetapi kateterisasinya dalam memastikan yang sumbatnya yang amat parah. Yang ini kita akan bincang sedikit apa yang kita perlu buat untuk ini. Ini juga satu lagi contoh, dan arrow itu menunjukkan saluran darah yang menjadi tiba-tiba tempat di situ tipis. Maksudnya yang pembuluh darah itu telah tersumbat di bahagian situ mungkin 80 hingga 90%. Apa yang kita buat? Jadi sekiranya seorang itu sumbatnya itu tidak parah, katakan kurang daripada 70%, dan tak ada sakit dan sebagainya, pesakit macam itu tidak perlu pasang ring, tidak perlu pasang belon, makan ubat sahaja cukup. Ubatnya ubat kencing manis, darah tinggi, ubat kolesterol, ubat penipis darah, pelincir darah. Kerana kita dah beritahu yang ketulan darah itu berlaku menyebabkan myocardial infarksi, dengan pelincir darah kita dapat kurangkan. Tetapi sekiranya seseorang itu macam ini, keputusannya 90% dan ada sakit, jadi yang itu baru kita pasang ring. Jadi apakah yang pasang ring? Di sini gambarnya nampak ada sumbat yang apa yang kita panggil plug, dan kita masukkan satu wayar yang halus melaluinya, dan kita gunakan belon. Di sini nampak belon itu bila menjadi besar kita retak bahagian kolesterolnya itu supaya ruangnya menjadi lebih besar. Dan selepas itu kita pasang ring. Di sini kita nampak ringnya itu mula-mulanya terlekat di belon, dan belon itu bila kita meningkatkannya dan ringnya itu termasuk di dinding jantung, sel pembuluh darah, dan ini yang apa yang kita panggil angioplasti dan pasang ring atau stent, ya. Stentnya itu juga berbagai jenis.
tetapi sekarang untuk mengurangkan peluang untuk ringnya itu sumbat lagi. Ringnya tu sumbat lagi bukan sebabnya mesti dengan kolesterol, tetapi ringnya tu boleh sumbat dalam 3 bulan hingga 9 bulan disebabkan oleh keloid. Dan kalau kita kena luka di badan, ada orang yang dapat keloidnya yang besar, ada orang keloidnya tak ada. Di pembuluh darah juga sama, boleh berlaku keloid atau scar. Dan untuk mengurangkannya, mengkurangkan kejadian keloid itu, kita gunakan ring yang berubat, apa yang kita panggil drug-eluting stent. Dan ada berbagai jenis drug-eluting stent, tetapi macam di CDSK, kita gunakan yang US FDA approved drug-eluting stent. Ini adalah contoh ringnya, di mana ringnya itu bila keadaan belum dipasangnya kecil, dan lepas tu bila balon tu menjadi besar, lebar, dan ring tu dimasukkan ke saluran darah. Ini adalah gambar ringnya. Ini adalah contoh-contoh ring. Jadi kadang-kala angioplasti pasang ring ini kadang-kala senang, di mana penyubatannya itu walaupun 90%, balonnya boleh dimasukkan dengan senang, ringnya boleh dimasukkan senang, tetapi bukan semestinya untuk semua pesakit. Kadang-kala yang sumbatnya itu keras, banyak kalsium, dan di mana tidak boleh diretak dengan balon. Jadi kita gunakan cara-cara lain. Di CVSKL biasa, mungkin 10 hingga 12% daripada pesakit kami, kita tidak dapat meretakkan yang itu. Kerana kita tengok banyak pesakit yang kompleks case-nya, kita gunakan apa yang macam rotablator di sini. Rotablator yang apa yang ibu bapa tengok di sini adalah satu bahan yang di depannya tu ada diamond tip burr. Dan burr tu akan kita putarkan mungkin 180,000 atau 200 round per minit. Dan pasal diamondnya di situ berliannya, yang itu akan memotong kalsium dan membenarkan kita untuk memasukkan balon dan ringnya dengan lebih sempit. Tetapi prosedur-prosedur macam ini perlukan experience, bukan saja untuk doktor, untuk para jururawat, nurse-nya, technician-nya. Jadi itu adalah sangat penting di CVSKL kerana kita melakukan 10% daripada pesakit kita perlukan rotablator macam ini. Jadi semua timnya biasa melakukan prosedur ini. Jadi kita dapat membuat dengan kejayaan yang besar, dapat mengurangkan risiko daripada proses ini. Tetapi kadang-kala bukan semua pesakit kita boleh buat pasang ring. Walaupun kadang-kala boleh pasang ring, mungkin pembedahan jantung bypass ya, mungkin lebih baik untuk beberapa pesakit. Jadi sebenarnya selepas kateterisasi, doktor kardiologi akan kita tengok keputusannya, kita buat rancana apakah yang rawatan yang paling baik. Jadi kami akan beritahu, walaupun saya dapat pasangkan 10 ring di situ, mungkin saya akan kata dengan pesakit, untuk jangka masa panjang mungkin lebih baik untuk bypass operasi. Dan ramai pesakit yang akan setuju. Kalau pesakitnya tak setuju, kita cuba juga rujukan kepada pakar bedah supaya dapat beritahu dengan penerangan yang lebih baik. Tetapi lepas itu, kalau ada yang tidak akan buat bypass operasi, memang kita akan buat angioplasti. Tetapi ada ramai pesakit yang mana sumbatnya mungkin banyak saluran darah yang sumbat, ada kencing manis dan sebagainya, mungkin bypass operation itu lebih baik. Tetapi seorang itu tidak perlu bimbang sangat. Risiko untuk bypass operation sekarang ini mungkin 1% saja. Ini adalah bypass operasi di CVSKL. Kita ada 3 pakar pembedah yang famous dan yang ada experience untuk beberapa 30 tahun dan sebagainya. Apa kata operasi?
di sini kita dapat tengok pembuluh darah itu sumbat. Jadi kita buat operasi bypass, maksudnya kita gunakan saluran darah daripada vein daripada kaki ataupun daripada badannya, apa yang kita panggil memory artery, kita bypass tempat yang sumbat supaya darah tu sekarang boleh mengalir dengan baik, tidak perlu melalui tempat yang tersumbat macam yang didampak dalam kartun ini. Dan ini adalah penggunaan breast artery atau mammary artery untuk kegunaan untuk bypass operasi. Ini adalah contoh-contoh yang bypass operation, dan bypass operation ini risikonya macam saya kata mungkin 1% atau lebih kurang. Tetapi ya ada juga risikonya yang lebih tinggi kalau otot jantungnya tidak bagus atau ada komplikasi macam penyakit buah pinggang dan sebagainya. Walau bagaimanapun kita dapat mencapai keputusan yang sangat baik dalam keadaan-keadaan yang rumit juga. Di sini juga kita dapat tengok kita gunakan kadang-kala konduitnya mungkin daripada kaki, daripada memory atau juga daripada tangan. Dan selain daripada pembuluh darah jantung kita juga ada silap valve atau klep, ya, penyakit klep. Jadi yang kita selalu buat di CVSKL juga ada prosedur di mana pembuluh klep aortic valve yang menjadi sempit. Aortic valve ini adalah satu klep yang penting dan di mana bila jantung berfungsi atau berpump, darahnya masuk ke aorta. Dan valve di situ kalau sempit, orang akan rasa sesak nafas, sakit dada, kadang-kala boleh pingsan dan sebagainya. Jadi dulu mungkin dalam 10 tahun dulu pun pesakit macam dengan aortic valve-nya, klepnya yang sumbat ini hampir semua akan pergi pembedahan jantung untuk mengeluarkan klepnya. Tetapi ramai yang mendapat penyakit klep jantung ini adalah yang usianya lebih lanjut, yang tua, dan jadi risiko untuk pembedahan jantung itu mungkin lebih tinggi. Sekiranya pesakit macam ini, di mana risiko untuk pembedahan jantung untuk tukar klep baru itu adalah tinggi, kita akan buat memasangkan satu valve melalui kaki ataupun apa yang kita panggil TAVI procedure, di mana kita tidak buat pembedahan jantung. Jadi ini lebih kurang macam membuat pasang ring. Jadi kita nampak di sini ringnya, klepnya yang sumbat, kita belon klep itu. Selepas itu kita masukkan valve yang nampak di sini untuk menjadikan klepnya itu berfungsi dengan baik. Prosedur ini adalah dipanggil TAVI procedure, dan semakin lama kita semakin banyak buat kes-kes macam ini di CVSKL. Dan apa lagi penyakit yang kita tahu? Penyakit lagi satu yang sangat penting adalah irama jantung atau rhythm problem. Ramai pesakit ada atrial fibrillation, ada tiba-tibanya jantung berdebar laju dan tidak teratur. Ini menjadi satu masalah besar. Dan di CVSKL kita ada pakar elektrofisiologis yang kerjanya buat ini saja. Dan ini adalah satu teknologi yang sangat tinggi di mana kita dapat map electrical activity di jantung, dan kita boleh gunakan apa yang kita panggil ablation, radio frequency ablation, kadang-kala dengan gunakan thermal ablation, di mana sirkuit putaran elektrik yang tidak seharusnya berada di situ kita dapat menghapuskannya supaya atrial fibrillation itu menjadi baik. Kadang-kala kita juga gunakan dalam keadaan atrial fibrilasi, risiko untuk ketulan darah berlaku di darah tinggi. Jadi kita gunakan satu device, maksudnya Watchman device, untuk mengurangkan peluang ketulan darah berlaku di dalam jantung. Prosedur ini, atrial fibrilasi, ablation
dan prosedur Watchman menjadi satu prosedur yang penting, dan kami di CVS KL melakukan ya prosedur-prosedur ini secara rutin. Dan kita juga pasang pacemaker. Pacemaker itu sekarang ada banyak jenis pacemaker. Kalau kita tengok 30 tahun dulu, pacemakernya cuma untuk seorang yang nadinya terlalu rendah. Tetapi sekarang pacemakernya bukan saja untuk nadi yang rendah, tetapi pesakit-pesakit yang ada heart failure atau lemah jantung. Kita gunakan macam special pacemaker macam ditunjuk di sini, di mana pacemaker itu satu, dia mempertingkatkan fungsi jantung, dan kedua, dia juga boleh evaluate atau boleh dapat kalau katakan seseorang tu tiba-tiba dapat ventricular fibrilasi atau ventricular tachycardia, maksudnya nadinya terlalu tinggi dan parah yang boleh menyebabkan seorang tu meninggal. Pacemaker macam ini boleh bagi electrical shock, defibrilasi secara automatik. Jadi ini adalah satu kejayaan dalam sains dalam 20 tahun ini, dan kita bukan semua pesakit perlukan, pesakit yang lemah jantung, pesakit yang pernah pingsan dulu kerana nadinya terlalu tinggi, boleh dipasang bateri ini untuk mempertingkatkan fungsi jantung dan juga menyelamatkan nyawa sekiranya terdapat nadi irama yang sangat serius. Dan satu lagi penyakit yang common kita tengok adalah penyakit daripada saluran darah aorta. Aortanya itu besar daripada, dia adalah berasal daripada jantung, dan aorta ini mengambil darah ke semua bahagian dada. Jadi ada orangnya di aorta ini menjadi bengkak di bahagian di mana dia menjadi macam aneurysm. Ini adalah satu masalah yang rumit. Di CVS KL, pakar bedah kami menggunakan cara-cara yang moden untuk membuat operasi untuk memperbaikkan aneurisma ini. Di gambar ini sebelah kiri kita nampak aneurism yang sangat besar. Pembuluh darah itu sudah membengkak menjadi aneurisma, dan ini kalau tidak dibedah boleh mungkin retak dan menyebabkan kematian tiba-tiba. Jadi operasi ini adalah operasi yang sangat rumit, dan kita nampak di sini bahagian aneurisma itu telah pun dikeluarkan dan diganti dengan konduit atau graf. Yang ini menjadi lebih rumit kerana 3 saluran darah yang nampak di atas itu memang membawa darah ke otak. Jadi dalam prosedur operasi ini kita juga dapatkan keluarkan bahagian itu dan masukkan grafnya, dan kita dapat kurangkan aneurisma dan membawa darah ke otak dengan selamat. Ini adalah operasi yang sangat rumit, dan mungkin bukan semua hospital jantung akan menjalankan operasi yang sangat tinggi. Di CVS KL, kita memang membuat operasi ini dengan rutin. Pembekalan dan aneurisma ini bukan juga boleh ke di situ, dia boleh juga di bahagian abdomen, apa yang kita panggil abdominal aneurysm. Untuk ini kita juga sekarang mungkin dalam keadaan ini bukan semua orang yang perlukan operasi, dan kita boleh pasang ring, macam pasang ring di jantung. Ringnya ini memang lebih besar, dan kita masuk ring ataupun what we katakan endovascular graft untuk menyelesaikan masalah aneurisma ini. Ini adalah contoh-contoh ringnya yang kita letak di CVS KL, dan kadang-kadang kalau ringnya tidak boleh, kita juga boleh membedah pesakit macam ini. Dan ini adalah satu lagi contoh di mana aneurismanya itu berada di bahagian abdomen, dan kita tidak membedah. Pakar vaskular kami meletakkan ringnya di bahagian badan dan juga yang menyampaikan sampai ke kaki. Jadi menjadi proses tidak begitu rumit seperti pembedahan.
Kadang-kala kalau ini tidak boleh dibuat, memang kita buat pembedahan di mana kita nampak ringnya tu di bahagian dalam jantung. Dan kami mungkin ramai yang ada kencing manis, rakan-rakan yang merokok, penyumbat pembuluh darah ini bukan saja boleh berlaku di jantung, tetapi boleh juga di kaki, menyebabkan aliran darah jantung ke kaki tidak baik. Dan di sini kita nampak kerana tidak ada aliran darah yang hitam itu sebenarnya gangren. Jadi kita boleh juga sumbat di kakinya tu, boleh juga kita belon dan membuatkan aliran darah yang baik supaya keadaan gangrennya itu dapat dikurangkan. Ulcer yang tidak boleh baik akan baik sekiranya pembuluh darah itu dibuka dan saluran darah itu membawa darah beroksigen supaya ulcernya itu boleh baik. Kadang-kala belon di kaki tidak boleh dilangsungkan. Kita juga boleh membuat operasi untuk pasangkan graf. Yang putihnya itu adalah bypass graf, di mana tempat sumbat itu kita bypass dengan grafnya supaya darah itu mengalir melalui tempat itu. Jadi semua prosedur ini juga selalu kita lanjutkan di Hospital CVSKL. Dan mungkin ramai yang nampak varicose vein. Ini bukan daripada arteri, di vena di kaki. Dan yang ini juga kita sempat sekarang gunakan laser atau injeksi, kita dapat memperbaiki keadaan ini. Yang ini bukan menjadi satu prosedur yang rumit. Kita lakukan prosedur ini daripada vascular surgeon kami dengan rutin. Tapi yang pentingnya ni bukan kita tidak dapat menghasilkan rawatan yang baik, kita tidak akan dapat keputusan yang baik sekiranya doktor ataupun hospital itu macam bertugas individual. Tidak boleh. Jadi kami rasa ini adalah sangat penting kita berfungsi sebagai tim. Gambar di sini, ini semuanya pakar kardiologi, interventional, pakar kardiologi heart failure, pakar kardiologi electrical rhythm dan sebagainya. Dan seorang pesakit itu perlukan bantuan daripada specialty yang lain. Jadi di CVSKL kita akan berjaya sekiranya kita berfungsi bersama-sama. Yang ini adalah tim vascular surgeon, di mana dia buat aortic aneurysm, belon yang pembuluh darah kaki dan sebagainya. Dan ini adalah pakar jantung, kardiotorasik, pembedah jantung, Tan Sri Yahya di situ, Dr. John Chan di situ, Profesor John Chan dan sebagainya. Dan yang lebih penting, dan ada doktor saja bukan penting, jururawat, teknologi, semua harus mesti berkualiti tinggi untuk dapatkan keputusan yang baik untuk pesakit kami. Dan lebih penting daripada apa yang kita bagi rawatan itu, prevention is better than cure. Jadi yang pentingnya jangan merokok, ini sangat penting. Exercise, olahraga sangat-sangat penting. Cara kita makan adalah sangat penting, dan ini adalah cara-cara kita mengurangkan peluang penyakit jantung. Dengan ini, terima kasih saya ucapkan. Baik, dokter. Terima kasih banyak atas penjelasannya. Ya. Dan sebentar ini kita akan buka ruang untuk question and answer ya, dok, ya, ruang tanya jawab. Boleh. Oke, terima kasih dokter. Bapak Ibu, dari penjelasan dokter Tamil Selvan yang sudah kita simak bersama-sama, silakan apabila di antara Bapak Ibu ada yang hendak mengajukan pertanyaan, bisa melalui chat box ya Bapak Ibu, diketik dulu, nanti akan kita ajukan dan dijawab, dijelaskan oleh dokter Tamil Selvan. Silakan ya Bapak Ibu. Dokter, sambil menunggu dok, saya ada pertanyaan. Ya. Tadi dokter ada menjelaskan tentang rotablator itu menggunakan
diamond tip dan dia cara kerjanya kan berputar seperti Yes, bor gitu ya dok. Itu betul. sebetulnya resikonya tinggi nggak ya dok? Karena kan pembuluh darah itu sangat halus ya, sangat kecil-kecil gitu. Ya, Tapi tindakannya dengan cara seperti itu, apakah resikonya tidak sangat besar dok? oke. Sebenarnya memang betul risikonya lebih tinggi, tetapi kami rasa risikonya bukannya lebih tinggi daripada 1%, kurang daripada 1%. Tetapi risikonya tu hanya boleh dapat dikurangkan kurang daripada 1% sekiranya hospital di situ ada pakar jantung yang selalu buat rotablator, juru rawat yang selalu bantu pembuat persiapan ini, dan teknologi di hospital yang selalu buat. Jadi kami rasa bangga ataupun kami rasa satisfied kerana 10% daripada keputusan prosedur kami kita buat. Jadi teknologis, kardiologis, jururawat biasa dengan apa yang kita buat ini. Jadi experience-nya baik, jadi kita dapat kurangkan risikonya. Tetapi memang ya, semakin rumit, semakin kompleks, risikonya menjadi lebih tinggi. Tetapi risikonya dapat dikurangkan dengan operator-operator yang dengan skillnya yang lebih baik, jururawat yang biasa buat dan skill yang tinggi, teknologis yang membantu skillnya tinggi. Ya, Desi? Desi dengar? Iya, dengar dokter. Oke, Ya, jadi semacam kalau pilot itu seperti flying hours-nya sudah tinggi gitu ya dok, sudah sangat berpengalaman sehingga lebih terampil, lebih skillful untuk melakukan prosedur tersebut ya dok ya. ya. Dan satu lagi perkara adalah tadi saya dah beritahu dan teamwork ini sangat penting. Kadang-kala dokternya biasa kita buat rotablator ni, kita guna 1 atau 2 doktor bersama-sama daripada 1 doktor. Mungkin seorang doktor tu, yang lain tu mungkin pengalamannya lebih tinggi, jadi dia akan datang membuat prosedur ini bersama doktor yang mungkinnya pengalamannya walaupun tinggi mungkin tidak boleh dibandingkan dengan doktor yang lain. Jadi dengan 2 doktor, jadi apa yang kita nak buat? Kita nak jadikan prosedur ini selamat untuk pesakit. Yang pentingnya bukan doktor atau ego doktor. Pentingnya adalah pesakit. Dan Desi, ada di sini satu soalan. Apakah soalannya, apakah perbezaan CT angiogram dan katetris? Angiogram dengan CT angiogram dok, ya. Ya, jadi CT angiogram adalah prosedur non-invasif. Jadi maksudnya CT scan ya, Bapak tahu CT scan untuk macam paru-paru, CT scan untuk perut dan sebagainya. Kita gunakan CT scan itu untuk mendapatkan gambar daripada dengan rekonstruksinya, gambar saluran darah jantung. Tetapi angiogram kateterisasi itu adalah invasif, di mana kita akan cucuk di tangan, kateternya dimasuk ke jantung dan mengambil gambar yang itu. Jadi satu invasif, satu tidak invasif. Jadi yang CT itu yang non-invasif ya dok? Ya, CT itu non-invasif. Oke. Terima kasih dok. Nah berikutnya ada pertanyaan lagi, bagi yang berumur 50 tapi tak rasa apa-apa sakit, jadi tidak ada simptom ya dok ya. Apa tes yang bisa dibuat di CT SGL? Oke, ya, saya rasa ini soalan yang baik. Macam saya katakan tadi. Jadi sebenarnya bila kita tengok seorang yang 50 umur tu, yang pertama kita berbincang, kita tanya apakah risiko-risikonya. Sekiranya risiko macam kencing manis atau genetiknya ya, di keluarga Mara ada ramai yang sakit jantung, kita akan membuat keputusan apakah jenis pemeriksaan yang perlu. Jadi ada pesakit, mungkin kita katakan pembedahan darah, pemeriksaan darah, echo, exercise test mungkin cukup. Kerana kami rasa mungkin risikonya terlalu rendah untuk dapat penyakit jantung. Tetapi kadang-kadang kami rasa seseorang itu risikonya tinggi, maksudnya ada kencing manis, darah tinggi, keluarga Mara ada sakit,
merokok, dan bila kita nampak risikonya tinggi, kita tidak rasa puas hati dengan echo atau stress testnya saja. Treadmill saja kita tidak puas hati. Jadi untuk pesakit ini kita akan buat CT angiogram. CT angiogram itu adalah selamat, bukan risiko tinggi, non-invasive. Dengan itu kalau kita dapat tengok ada sumbat yang parah atau tidak. Baik dokter, terima kasih. Kita move on ke pertanyaan selanjutnya ya dokter. Ya. Makanan apa saja yang paling penting untuk dihindari dalam menjaga kesehatan jantung? Jadi yang tidak boleh dimakan nih dok, yang berbahaya. Ya, jadi ini satu soalan yang sangat baik. Dan saya rasa ini adalah sangat penting kerana kita nak mengubahkan cara hidup kita ni. Dan saya rasa kalau bandingkan 40 tahun dulu, sekarang cara kita makan lebih teruk. Dan penyakit jantung ini bukan saja kerana kita makan yang berlemak sikit atau kita makan butter. Sebenarnya itu, ataupun makan, orang kata makan kalau daging tidak boleh. Saya rasa semuanya itu boleh makan tetapi dalam moderation. Tapi apa yang paling penting saya rasa adalah dalam beberapa abad, 20 tahun ini, kami rasa kita makan lebih banyak karbohidrat. Dan karbohidrat ni macam mana? Kita makan banyak nasi, kek, kita makan macam pasta, pizza, McDonald's. Dan kita makan banyak makanan-makanan yang banyak, bukan saja karbohidrat, lemaknya yang terlalu banyak. Dan apa yang menyebabkan akibatnya berat badan kita menjadi lebih tinggi. Dan bila berat badan menjadi lebih tinggi atau obese, peluang untuk darah tinggi, kencing manis menjadi jauh lebih tinggi. Dan ini merupakan satu masalah yang sangat besar, menyebabkan pembuluh darah tersumbat. Jadi kami rasa bukan saya kata tidak boleh makan butter, tidak boleh makan telur, tidak boleh makan daging, tetapi dalam keadaan yang in moderation. Yang paling penting, kurangkan makan karbohidrat, kurangkan gula, kurangkan nasi, kurangkan mie, kurangkan kek yang sedap-sedap itu, dan olahraga. Kalau berat badan itu kita dapat kurangkan sangat baik. Yang lebih penting ini, kita harus mengajar anak-anak kita untuk makan dengan begitu. Kita harus memberi bantuan kepada cucu-cucu kita supaya mereka juga menjalankan satu cara makanan yang baik untuk kesihatan ini. Saya rasa jawapan saya itu dapat disetujui ataupun menepati apa yang ditanya. Oke, baik dok. Berarti sebetulnya makan apa saja tidak dilarang sama sekali, tidak boleh, tapi harus dalam jumlah yang moderate gitu ya dok. Jangan berlebihan ya. Oke. Terus saya pernah dengar juga ada yang bilang bahwa lemak dari hewan itu lebih buruk ya daripada lemak dari tumbuhan. Jadi contohnya antara butter diganti dengan margarin, itu benar nggak ya dok? Atau lemak-lemak misalnya makanan daging-daging yang banyak mengandung lemak, kalau dibanding dengan lemak yang dari hewani dengan nabati, bagaimana ya dok? Saya yang lebih pentingnya ada lemak yang polyunsaturated dengan monounsaturated. Dan yang pentingnya saya rasa untuk kaum di Indonesia, di Malaysia dan sebagainya, kita bukannya makan terlalu banyak lemak. Saya rasa makan butter sikit tidak menjadi masalah. Makan margarin sikit tidak menjadi masalah. Jadi cuma kita memastikan tidak terlebihan setiap hari makan pagi, petang, tengah hari butternya yang terlalu tinggi. Menyebabkan kita menjadi lebih gemuk, yang obesitinya itu yang masalah. Tetapi makanan-makanan ini dalam kuantiti yang rendah tidak menjadi masalah. Asalkan kita menjadikan dia, kita pastikan kita ada olahraga, berat badan tidak terlalu tinggi. Jadi everything in real moderation. Oke, thank you dokter. Pertanyaan selanjutnya,
apa fungsi dari tubuh yang paling signifikan terdampak, impact terdampak jika terjadi gangguan di jantung? Saya tidak paham. Boleh tanya lagi, Desi? Fungsi dari tubuh yang paling signifikan. Mungkin maksudnya which part of the body yang paling terkena dampak apabila gangguan di jantung gitu, Dok. Oh, jadi ramai yang rasa sakitnya di dadah gitu. Dan sakitnya tuh kadang-kala dia memang sakit yang parah. Yang itu senang, semua orang akan tahu. Dia mesti akan pergi ke hospital. Tapi yang pentingnya ada orang tidak sakit. Mungkin dia rasa ketat atau dia rasa berat. Ataupun ada orang tidak sakit langsung, tidak ketat, tidak rasa berat. Cuma rasa sesak sikit bila berjalan. Ataupun ada orang tidak ada rasa apa-apa, berkeringat dingin saja. Ada juga yang macam pingsan sekejap. Itu juga boleh menyebabkan yang daripada penyakit jantung. Dan yang lagi penting, ramai yang kata mungkin sakit lambung. Sebenarnya tiba-tiba sakit di perut, ramai yang kata ini sakit lambung, sakit mah, tapi mungkin itu sakit jantung. Jadi berbeza-beza daripada setiap pesakit ke pesakit. Oke, jadi setiap orang beda-beda ya, Dok. Nah, ini Ya. pertanyaan yang berikutnya berhubungan nih, Dok, dengan yang tadi dokter jelaskan, ada berkeringat dingin di telapak tangan dan kaki, kemudian sering pingsan, Dok, dan sesak Ya. nafas. Apakah ini adalah ciri-ciri atau tanda dari penyakit jantung? Desi, boleh Iya, Dok. lagi sekali lagi boleh Desi? Jadi the question is sweating, keringat dingin di Ya. telapak tangan dan kaki, Ya. disertai sering pingsan dan Oh, sesak ya. nafas. Jadi Ya. ciri-ciri ini apakah memang penyakit jantung atau bukan, Ya. Dok? Ya, saya rasa kalau ada ciri-ciri macam ini, kita harus memastikan ini bukan daripada penyakit jantung. Penyakit jantung yang boleh menyebabkan ini mungkin pembuluh darah jantung yang sumbat, mungkin daripada klapnya yang sumbat, ataupun mungkin juga daripada lemah jantung. Jadi kita harus memastikan supaya ini tidak daripada penyakit jantung. Ada juga yang orang yang diabetes bila gulanya terlalu rendah, hypoglycemia juga boleh berlaku gitu. Jadi penting kita dapatkan mengapa seorang itu berjaya macam ini. Tetapi penyakit jantung ramai yang boleh datang kerana simptomnya sama seperti itu. Oke, jadi perlu dilakukan uji atau tes ya, Dok, supaya Ya, memastikan. pasti, Oke, pasti. ya. Pertanyaan selanjutnya, Dok, di CVSKL apa step pertama yang dianjurkan untuk pasien yang mau check up? Health screening, Dok. The first Oh, step. jadi screeningnya kita ada macam package ya, di mana screening itu ada nomor 1, ada pemeriksaan darah, ECG, ekokardiogram, ultrasound. Selepas itu kita memastikan kalau perlu CT scan, kerana ini non-invasive, ini tidak berbahaya, kita boleh juga buat untuk pesakit yang bisa atau pesakit yang perlukan ini. Ada juga pesakit kata dia takut, dia nak tahu, kita boleh buat secara rutinnya CT scan. Jadi kerana dia non-invasive, tidak bahaya, kita bisa buat dengan senang. Tetapi kalau seorang itu perlukan kateterisasi, kita tidak buat gitu. Kita akan bincang. Kalau tidak perlu, kita akan beritahu pesakit tidak perlu. Kerana yang itu invasif. Ya, yang bukan invasifnya itu kita boleh melakukan dengan rutin. Jadi di CVSKL memang kita ada satu floor untuk apa yang kita panggil health scan yang khususnya buat medical test macam ini. Oke, Dok, terima kasih. Selanjutnya ini pertanyaan dari Pak Umam. Pak Umam Ya. ini usianya 40 tahun, umurnya Ya. 40, kemudian badan sering lesu, dada sebelah kiri ngilu sampai punggung belakang, dan tidak enak ketika bernafas. Apakah itu sakit jantung atau bukan, Dok? Saya rasa mungkin sakit jantung. Jadi maksudnya kalau
jantung ada klep masalah pun boleh rasa gitu, atau jantung bengkak atau heart failure juga boleh berlaku gitu, ataupun pembuluh darah jantung tidak bagus juga boleh begitu, boleh rasa gitu. Jadi seharusnya saya rasa kalau ada simptom-simptom macam ini, seharusnya kita buat pemeriksaan lanjut. Bukan saja pemeriksaan darah, mungkin perlukan CT scan, non-invasive, ekokardiogram dan sebagainya. Dan saya rasa bimbang bila pesakit ada simptom-simptom macam ini dan seharusnya buat investigasi yang lanjut. Desi? Ya, baik dok, terima kasih. Berarti tetap harus melakukan assessment ya, Ya, dilakukan pemeriksaan supaya jelas ini penyebabnya dan betul. penyakitnya apa ya dok ya. Ya, Oke. Nah, berikutnya pertanyaan dari Bapak Anto. ya, Papa saya sudah 6 tahun pasang satu ring 4 ya, cm dan satu balon. ya. Apakah kondisi sekarang memungkinkan untuk melakukan kunjungan ke CPSKL? Gejala beliau merasakan sakit nyeri di sebelah kiri dan kadang-kadang ke punggung belakang. Ya, Obat yang rutin diminum adalah Concor Bisoprolol, ya, Progridel, dan ya. Atau Atorvastatin vastatin. 20 mg. Ya, Ya, mohon saran. Terima kasih, dok. oke. Yang ini adalah satu perkara yang penting. Dan saya memang selalunya lihat pesakit mungkin 10 tahun dulu pasang ring. Dan kerana tidak sakit, mungkin mereka rasa tidak ada masalah. Penyakit jantung, pembuluh darah jantung ni, walaupun kita makan ubat dan sebagainya, malangnya tak ada cure. Maksudnya dia boleh berlaku lagi bukan di tempat yang di mana kita pasang ring. Tempat dipasang ring juga, macam saya kata tadi, boleh berlaku ke keloid ataupun scar. Ya, sebenarnya yang itu berlaku selalunya kurang daripada setahun. Jadi selepas 10 tahun, 5 tahun, 20 tahun, pembuluh darah yang bahagian lain juga boleh dapat bloknya yang baru. Jadi sebab itu kita perlu meriksa lagi. Periksaan macam ini, saya syorkan CT angiogram kerana senang. Dan untuk bapa ini, semakin umurnya melanjut, ubat-ubat macam Concor yang bapa makan itu menyebabkan pesakit itu rasa letih, rasa sesak nafas. Jadi mungkin dan juga nadinya mungkin rendah kerana Concor. Jadi doktor yang menjaganya seharusnya periksa ubat ini, kalau boleh kurangkan ubat Concornya ataupun stopnya untuk tengok keadaannya menjadi lebih baik. Tetapi ubat clopidogrel dengan atorvastatin itu penting. Clopidogrel itu pelincir darah kerana kita nak pastikan ketulan darah tidak berlaku dalam ringnya ataupun tempat lain di pembuluh darah. Dan atorvastatin itulah ubat kolesterol. Kita tahu dengan ubat itu kalau kita kurangkan kolesterol, mungkin peluang untuk penyakit serangan jantung atau peluang untuk sumbat lagi dikurangkan. Bukan dihapuskan, cuma kurangkan. Jadi untuk bapa ini, saya rasa nombor 1, kita kena periksa ubat Concor itu perlu atau tidak. Nombor 2, kita buat lanjut pemeriksaan lanjut dengan ECG, echo dan CT angiogram. Ya, dok. Tadi juga ada pertanyaan, apakah memungkinkan kalau saat ini datang visit to CPSKL, mungkin mau pemeriksaan untuk lanjutan atau second opinion ke CPSKL. Gimana dok kondisinya saat ini berkaitan dengan COVID-19? Ya, jadi masalah ini masalah internasional. Kerana COVID-19 untuk jangka masa ini tidak ada pesawat yang membawa ke Malaysia dan juga malangnya untuk ketika ini pesakit daripada bukan saja pesakit, sesiapa juga yang datang dari luar negeri kena kuarantin untuk 2 minggu. Jadi memang menjadi payah. Tapi saya rasa perkara ini akan berubah dalam beberapa bulan. Saya pasti dia akan berubah dalam beberapa bulan. Tetapi saya rasa kalau bapa memang
sakitnya menjadi tenat, jangan tunggu sampai nak datang ke CVS KL. Perlu pergi ke hospital yang baik di Jakarta atau di mana-mana, di Medan, saya tidak tahu di mana Bapak berada, dan dapat suruh kardiologinya membuat pemeriksaan lanjut. Dan kami rasa kalau Desi, kalau nak bantu, apakah keputusan-keputusan itu boleh dikemukakan melalui internet atau telekonferensi kepada doktor di CVS KL, dan kita juga akan dapat memberi penjelasan ataupun memberi nasihat berkenaan penyakit itu. Ya, baik dok. Jadi kalau untuk kunjungan masih agak repot ya dok, karena begitu orang dari luar negeri tiba di Kuala Lumpur harus karantina dulu 14 hari, hari ke-15 baru mereka boleh datang ke rumah sakit maupun ke tempat lain ya dok ya. Ya, betul. Ya, oke. Selanjutnya, ini ada pertanyaan dok. Mungkin dengar dari beberapa berita kan, kadang-kadang seperti contohnya suaminya artis penyanyi Bunga Citra Lestari kan orang Malaysia juga gitu. Jadi ada case beberapa orang pola makannya terjaga, jadi dia makan dengan baik nih, very good eating habits, and olahraga juga bagus, tapi kok bisa kena jantung? Apa faktornya ya dok? Ataukah ada unsur faktor keturunan untuk jantung? Ibu Desi, ini memang malang kerana nasibnya betul-betul malang. Dan saya rasa yang ini contohnya saya bagi orang yang muda 30-40 tahun olahraga, tak ada sakit, tetapi tiba-tiba kena serangan jantung dan meninggal. Dan mungkin pembuluh darahnya mungkin sumbatnya 20-30% atau 40% saja. Tetapi dengan sumbat yang 30-40% itu boleh olahraga, boleh maraton, boleh naik gunung dan sebagainya, tidak ada sakit. Tetapi bila tiba-tiba dia retak yang menyebabkan pembekulan darah, sebab itu yang menyebabkan serangan jantung. Tetapi malangnya bukan senang untuk kami memastikan siapa yang pembuluh darah itu yang boleh beretak dan siapa tidak boleh retak, kolesterol plak itu boleh retak. Ini menjadi masalah yang sangat payah. Sebab itu kita harus buat rawatan risiko untuk penyakit darah itu, risiko untuk ischemic heart disease, yang itu perlu dikawali dengan baik. Maksudnya seorang itu ada risikonya tinggi sikit, walaupun dia olahraga, bukan maksudnya kolesterolnya itu boleh turun. Jadi walaupun ada saudara mara yang sakit, walaupun dia kurus, walaupun dia olahraga dengan baik, tetapi kalau kolesterolnya sangat tinggi, kita harus bagi ubat untuk mengurangkannya. Dan itu saja cara yang saya rasa kita boleh dapat kurangkan sedikit peluangnya itu. Memang yang ini yang menjadi perkara yang paling rumit, paling susah untuk mengetahui atau mengesani siapa yang akan menjadi mangsa untuk penyakit ini. Tetapi apa yang saya boleh katakan ini adalah risiko-risiko macam kolesterol, kencing manis, darah tinggi, rokok, yang itu perlu dikawali. Baik dok, terima kasih. Nah ini selanjutnya ada pertanyaan in English nih dok. Hi doctor, for the patient who has valve issue, is that safe to perform TAVI? Any restricted conditions that not allowed to do TAVI? Is that anyone can be done? Yeah. So okay, TAVI procedure. I can answer this in English because the question is in English, right? TAVI procedure is increasingly becoming safe. But when TAVI procedure started, it was only for patients who are very old, who cannot go for a major heart operation. So initially, all the patients who cannot go for operation, they went for TAVI. Now we have moved on. If a 75-year-old man has got aortic stenosis, and if we think that the patient must be given an option, we say it is now safe to do TAVI as well as doing a major heart operation, and we can give the option to the patient. Now, what about a 40-year-old man who needs a valve replacement? We generally will say, hey,
TAVI has been here for only 10 years or so. So we don't know what is the 30-year effect of TAVI. So therefore, if very young, we still prefer not to do TAVI. But we have done TAVI on a 59-year-old 3 weeks ago, that my patient, and he absolutely do not want operation despite being counseled. But if we didn't do the TAVI procedure, he is going to die. So our TAVI team accepted the patient. I asked the TAVI team to decide, and the TAVI team performed the TAVI procedure, and he's doing well. Now, there are other reasons why TAVI procedure cannot be done. Maybe the anatomy of the aorta is not satisfactory, ataupun the root of the aorta is terlalu kecil, di mana we cannot put the thing. So we will do the analysis melalui CT scan. But most patient, this TAVI procedure increasingly can be done safely. I hope you, that Doctor. answers the question. Yeah. Yeah, okay. The next question from Ibu Suri. Yeah. Hai dok, jika ada pasien mempunyai sakit MAH dan asam lambungnya suka naik ke jantung membuat berdebar-debar, apakah berbahaya, dok? Oh, okay. Terima kasih Ibu Suri. Jadi ini adalah satu keadaan yang sering kita tengok. Nombor satu, memang mungkin ini adalah daripada asidnya, daripada perut boleh naik ke esophagus dan menyebabkan rasa sesak, sakit dan jantung berdebar. Sekiranya ini adalah disebabkan oleh asidnya, tidak menjadi bahaya. Kita makan ubat anti-asid, keadaannya akan rasa lebih baik. Tetapi yang pentingnya, ada pesakit di mana mungkin tanda-tandanya nampak macam reflux atau asidnya yang menyebabkan keadaan. Tetapi sebenarnya ada pesakit di mana pembuluh darah jantung yang sumbat juga mengakibatkan keadaan yang sama. Jadi untuk pesakit macam ini, doktor akan berbincang dan membuat pemeriksaan yang baik dan membuat keputusan. Adakah dalam pengalaman doktor itu ini sebenarnya reflux atau acid problem ataupun jantung. Kalau saya rasa untuk saya kalau saya tidak puas hati, saya akan buat ECG, echo dan CT angiografi untuk memastikan pembuluh darah jantung itu okey. Kalau pembuluh darah jantung itu cantik, tidak ada sumbat, kita tahu ini adalah disebabkan oleh asid. Kadang-kadang batu di pundi hempedu juga boleh menyebabkan sakitnya seperti itu. Jadi ini bukan saja daripada lambung, bukan saja daripada pembuluh darah yang sumbat, mungkin juga disebabkan oleh batu di pundi hempedu. Yang pentingnya kita mesti memastikan ini bukan dari jantung dulu, kerana yang itu yang menyebabkan kematian. Kalau pundi hempedu ataupun asid memang menjadi satu benda yang tidak enak, tetapi mungkin tidak bahaya macam sakit jantung. Ya, okay. Thank you, dokter. Oke. Selanjutnya, dok, dari Pak Danis Chandra. Dok, apakah persoalan pasien jantung bisa dikatakan berhubungan dengan psikis atau pikiran? Thank you so much, Dokter and Miss House. Excellent question. Jadi, kami memang dapat ramai pesakit dan bila saya berbincang, memang very clear penyakitnya yang apa kita panggil psychosomatic. Maksudnya, ini adalah disebabkan oleh tekanan emosi. Dan bukan pesakit itu bohong yang katanya ada sakit dada. Tetapi psychosomatic maksudnya psychological stress itu is produced by symptoms macam sakit jantung, jantung berdebar, sama macam serangan jantung atau penyakit jantung. Ini adalah sangat common. Saya rasa mungkin 10% atau 20% yang pesakit yang saya lihat di praktik saya, sakitnya itu mungkin bukan daripada penyakit jantung, tapi daripada tekanan emosi atau psychological problem. Jadi ini memang seorang tu harus diberi rawatan untuk itu. Terima kasih.
Berarti memang ada pengaruhnya ya dok ya? Ya, memang ada pengaruh. Dan satu lagi, dan saya rasa penyakit jantung ini juga ada kesannya daripada stres. Jadi kita ada dalam, I think zaman abad ni memang banyak stres. Jadi stres di tempat kerja, ada stres di rumah, dan seorang tu banyak stres, tidak cukup tidur, berpanjangan untuk beberapa abad, ini juga meningkatkan peluang untuk penyakit jantung. Jadi we have to be happy to stay healthy. Oke, dokter. The next question. Oh ya, sebelumnya saya ingatkan juga kepada Bapak Ibu, setelah sesi tanya jawab ini dengan Dr. Tamil Selvan sudah selesai, nanti kita akan ada sedikit penjelasan juga informasi tentang rumah sakit Siswi SKL dan bagaimana kami dari beberapa representatif di Indonesia bisa membantu Bapak Ibu apabila berencana untuk berobat, entah itu untuk second opinion maupun untuk tindakan medis ya di CPSKL, dan layanan informasi dan bantuan arrangement ini gratis gitu. Jadi kami berharap Bapak Ibu stay tune sampai akhir acara karena nanti kami akan ada sedikit penjelasan tersebut. Oke, kita lanjut ke pertanyaan berikutnya ya dok ya. Apa yang dari Bapak Suarman? Bapak Suarman bertanya, apa yang menyebabkan perbedaan harga tindakan atau harga pemasangan ring dok? So why is the cost different? Sekiranya seorang perlukan, jadi harganya berbeza-beza untuk pasang ringnya juga. Jadi nombor satu, kalau seorang itu pasang ring satu ring saja, harganya memang berbeza dari pasang 3 ring atau 4 ring. Tetapi kadang-kala satu ring harganya itu pun mungkin lebih tinggi daripada pemberdayaan jantung kerana mungkin saluran darah itu sumbat 100%, mungkin saluran darah itu banyak kalsium, di mana kita tidak boleh jalankan dengan belun saja. Mungkin saya perlu gunakan rotablator yang saya kata tadi dengan diamond burr-nya itu. Jadi perbezaannya kerana kita perlu tengok apakah bahan ataupun alat-alat yang perlukan untuk mendapatkan satu result yang baik. Kalau kita bandingkan bypass operation, kalau mungkin bypass operation maksudnya kita tidak akan hantar seorang tu untuk bypass operasinya kalau pembuluh darah satu saja pembuluh darah yang sumbat. Mungkin tiga pembuluh darah yang sumbat. Jadi kalau kita bandingkan dengan bypass dengan angioplasti mungkin tidak ada perbezaan banyak. Mungkin harganya lebih kurang sama. Kadangkala bypass lebih tinggi, kadangkala angioplasti lebih tinggi. Ini sekiranya lebih rumit, pembuluh darah itu lebih tinggi kosnya kerana kita perlukan bahan-bahan ataupun alat-alat yang lebih banyak untuk mendapatkan keputusan yang baik. Jadi kalau 3 saluran darah pembedahan dengan ini lebih kurang saya rasa sama harganya. Baik dok, thank you. Pertanyaan selanjutnya dari Bapak Johan Chandra. Halo Pak Johan, thank you atas pertanyaannya. Pak Johan bertanya, siang dok, mau tanya, ada link tabel tekanan darah yang bisa jadi pedoman pengukuran jika tekanan darah di atas rata-rata. Apakah solusinya yang baik untuk menurunkannya? Apakah dengan diet atau dengan obat atau dengan apa saja? Thank you. Oke, terima kasih Pak Johan, Pak Jendra. Saya rasa macam ini. Sekiranya seorang itu katakan tekanan darahnya mungkin 140 hingga 150 dan mungkin seorang itu tidak olahraga, katakan berat badannya tinggi. Jadi memang ada peluang untuk mengurangkan tekanan darah itu dengan mengurangkan berat badan, dengan berolahraga, dengan cara makanan yang baik. Tetapi kalau kami rasa tekanan darah yang tidak begitu tinggi, tetapi ada kesan, katakan kesan bawah pinggangnya, di mana ada protein leak, kita periksa urinnya ada banyak protein. Maksudnya yang ini perlu juga, walaupun tidak begitu tinggi, perlu juga kita bagi ubat. Tetapi
katakan seorang tu tekanan darahnya 140/90. Mungkin saya katakan untuk 3 bulan atau 6 bulan kita bagi peluang untuk exercise, diet, kurangkan berat badan dan kita monitor blood pressure. Kalau tidak dapat dikawal, baru kita bagi ubat. Tetapi kalau tekanannya macam saya kata tadi 140/90, tetapi jantungnya tebal, jantungnya lemah, buah pinggangnya tidak berapa bagus, atau ginjalnya di urinnya ada protein, kita tidak kisah kalau tekanan darah itu tidak berapa tinggi, kita akan bagi ubat, kerana ubat itu juga bukan saja untuk darah tinggi. Ubat itu juga untuk memperbaiki ginjalnya. Dan keadaan lagi satu, katakan seorang itu datang, selalunya ubat tekanan darahnya 180, 170, 180 dan bawahnya 100. Saya rasa untuk ini olahraga dan kurangkan berat badan sebenarnya mungkin kurangkan tekanan darahnya 10 hingga 15. Jadi daripada 180 mungkin turun ke 170. Jadi yang walaupun olahraga itu penting, maka cara makanan penting, yang itu pasti kita start ubatnya serta-merta. Yang pentingnya bukan kerana kita periksa tekanan darah itu sekali dan kita tidak boleh katakan yang itu tekanan darah tinggi. Kita pasti kita tengok. Jadi selalunya kalau 10 kali kita ambil 7-8 kali tekanan darahnya tinggi, maksudnya hipertensi sustain. Jadi membuat keputusan dengan satu tekanan darah tidak berapa baik. Kita harus membuat banyak kali. Dan sekarang ada banyak monitor digital BP machine yang saya rasa memang tepat, accurate. Jadi saya syorkan ramai yang patut menggunakan alat-alat macam ini, selalu periksa di rumah dan kita dapat tahu tekanannya majoritinya baik atau tidak. Dan kita boleh gunakan ini untuk memberi kepada dokter dan dokter buat keputusan perlu tekanan darah atau tidak. Perlu buat ubat untuk tekanan darah atau tidak. Saya harap Bapak Johan dapat keputusan apa maksudnya jawapan saya rasa Bapak Johan selesa ya. Baik dokter, sepertinya pertanyaan dari Pak Johan Chandra itu pertanyaan terakhir. Ya. Apabila dari Bapak Ibu peserta tidak ada lagi yang mau mengajukan pertanyaan, mungkin sesi dengan dokter kita sudahi dulu dok. Terima kasih banyak atas penjelasannya yang memberikan edukasi buat kita semua dok. Jadi lebih mengerti ya dokter ya. Thank you so much. Terima kasih Desi. I hope to see you soon.